We will now be welcoming Sadhguru with a grand procession organized by the Purnangas, Brahmacharis, and the students of Sadhguru Gurukulam Samskriti. As an expression of our gratitude, we will be offering a Guru Puja to Sadhguru and to all the great masters who've dedicated their lives in making the spiritual possibility available to all of us. Guru Puja is a profound science of using offerings and chants to invoke the grace of the Guru in one's life. Gu means darkness and Ru means dispelling. Guru means one who dispels the darkness. Guru Puja is a device to invite that dimension which dispels the darkness within us. In the Guru Puja, we will be doing an arati, that is the Karpura Gauram chant. If you have a vilva leaf or a flower, you can hold it and move your hand in a circular movement in the clockwise direction 3 times. Otherwise, you can simply be with the chant or chant along if you've learned it. Guru Purnima is a day when one can receive the grace of the Guru much more easily than on any other day of the year. The biggest fortune in a spiritual seeker's life is the presence of a Guru. Today, we have the rare privilege of being in the presence of Sadhguru and offering Guru Puja as an expression of our gratitude to him and all the great masters. It is a profound science of using chants and offerings to invoke the grace of the Guru in one's life. नमो नमः श्री गुरु पादुकाभ्यां तथाययो श्री पतितां समीरो कदाचित् अभ्यासो तरेन्द्रवर्या मूकाश्च वाचस्पतितां हिताभ्यां नमो नमः श्री गुरु पादुकाभ्यां नायिकनिकाश Sarpa
दरिद्रवर्याः मूकाश्च वाचस्पतितां हिताभ्यां नमो नमः श्रीगुरुपादुकाभ्यां कनिकाशपदाहिताभ्यां नानाविमोहादिनिवारिकाभ्यां नमः जनाभीष्टगतिप्रदाभ्यां नमो नमः श्रीगुरुपादुकाभ्यां कृपालिमौली व्रजरत्नकान्ति सरिद्विराज चषकन्यकाभ्यां नृपद्पदाभ्यां नतलोकपङ्क्तेः नमो नमः श्रीगुरुपादुकाभ्यां पापान्धकारार्कपरम्पराभ्यां तापत्रयाहीन्द्रखगेश्वराभ्यां जाड्याभिसंशोषणवाडवाभ्यां नमो नमः श्रीगुरुपादुकाभ्यां क्षमाधिषड्गपदवैभवाभ्यां समाधिदानव्रतदीक्षिताभ्यां रमाधवाङ्घ्री स्थिरभक्तिदाभ्यां नमो नमः श्रीगुरुपादुकाभ्यां स्वाच्छापराणामखिलेष्टदाभ्यां स्वाहा सहायक्षधुरन्धराभ्यां स्वान्ता च भावप्रदपूजनाभ्यां नमो नमः श्रीगुरुपादुकाभ्यां कामादिसर्पव्रजगारुडाभ्यां विवेकवैराग्यनिधिप्रदाभ्यां बोधप्रदाभ्यां मृतमोक्षदाभ्यां नमो नमः श्रीगुरुपादुकाभ्याम् अनन्तसंसारसमुद्रतार औकायिताभ्यां गुरुभक्तिदाभ्यां वैराग्यसाम्राज्यपूजनाभ्यां नमो नमः श्रीगुरुपादुकाभ्यां कवित्ववाराशिनिशाकराभ्यां दौर्भाग्यदावाम्बुधमालिकाभ्यां दूरीकृतानं रविपर्ततेभ्यां नमो नमः श्रीगुरुपादुकाभ्यां नमो नमः श्रीगुरुपादुकाभ्यां नमो नमः श्रीगुरुपादुकाभ्याम्